BJP ni adongrokni tongmung hamya kok silchawi Tipra Mothani haste committee ni adong Horendra Reang ni twijulmung bai Tokmachhora ADC village Mangsumok parani Muslim Tilao khung chi nukhungni khorok bwrwi chiba voter BJP bodol yakarwi Santi Bazar Tipra Mothani Divisional Committee o hapaikha. Borokno lamsogwi naharkha Tipra Mothani haste committee Horendra Reang, Satyajit Debbarma, Santanu Reang no khobwi kubuni adongrok. Tipra Mothani bana romwi phainai kwtal rokno khambai khubai hambai yapharo. Tipra Mothani agotoder janai shubhechcha. Shubhechcha, shubhechcha. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Mothani bana romwi phainai kwtal rokno chwng khabai khubai hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Tipra Motha agoto nobagotoder amra janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Yes, bono chini main chane mano man hwnwi swkang mansa mansi puila dorkar. Karon kwthang tongma jotoni ijjot tong. Ang nini party kheke ba BJP phano to, CPM phano to, Congress phano to, ang top leader wngha, nwng khe hwnwi leader state. Hinkhe leader state no dam riya mani sama bo kunu kwrwi. Hinkhe je keha jati, ki Muslim, ki Bangali, ki tribal. Borok bo keha borok. Borok modio je chini human part of life o chwng respect rwna khub dorkar. Tini borok dukho khe sao. Chwng 4 bosor loge bono riha. Kunu man somman maya. Kunu bono mane sweet talking kheya. Rough and tough bono use kheyo. Bani susto bichar nain pho bono kama khe bebohar kheya. Aro ni chini Tipra Motha tini ni jorao susto santi sringkhola babe je chwng je borok epho to onjora chwng kunu osot bebohar kheya, chwng kaham khe salai tongo. Chwng asa kheyo tini bo Muslim Tilani je chini mamphani soman takhum khub hai tongnai rok. Chwng bono chwng as a Tiprasa Tripura o tongo, bubagra thangsa ni je call khe modei chwng bono bo thangsa ni mari o twiwi ek loge ek mot khe chwng samung tangnai hinwi chwng bono bo kau rio. Hambai.